Lalo, nelitum ahin pen tame jongsi komane atum ahok ahak alongle do binong jongsi kopine dunjuilo pute halake kopine kerap long nangji pu abangke nelitum ta a-proposal pidunlo. Laso APDCL lo, laso solar power project aphan. Athe non pen lasi longle nangpinoi compensation piji pu abangke nelitum matha abangke council ahin pen pinlang. Non ta. Te a-project dak padopo pu proposal pilo bang ta vanglo nangtum ta feasible kalima kalang ma pu alam the pen Soltej dolo pen. Isi social and economic impact kopima ni ma pu aphan ke survey aphan Delhi pen nangtoi doctor environmental doctor atum engineer ta environmentalist atum bangpho bangthrok a-group do nangtum alang aning vang ta halabangso adung re rong along atum dam. Non kopisi alangtum officially dobom ma, ave ma bang mo aphi kopisi alangtum ke-expect ma, halatum dobom lang. Halahai a-report pangrum-et aphisi mo ladak doji dode tame final ji. O choklo nelitum ladak accept lo, dopo, pu jongsi pulo, pulo tangte memorandum agreement. Haladak ako council pen ladak ke pidunpo ke. Halabangso ute mo pu KSA pi ake president ake hai ke ningje. Paklangdak nangji pu, halaso si paklangdak. Halaso ta open chapter, open mane dopo komatsi chok ma chokche ma suggestion kebi ta apor doji lang laso ta. Lasi halaso apor nangleji lasi compensation piji pipe pu alam the abang ko ningje lang ta mo ta ahokpet genuine lo pulote mo pine kepipo nangji akenangsot do pu abangke nelitum council ahin pen tame laso DPR selam along itum ta demand dunlo nangji pu abangke. Lalo isi. Lapen ako alangtum pu thu karjulo pipo si lapu Langkajan pen lapu vangjui ma pu alam the ke lalo Langkajan along ta non ta hadak ta dolang. Hadak ta puthe kom area lake kom hek 2000 bighas aphan arman aphan si non thapu thi cholo the mo pen isi lalo border kacherai aphan pusi lalo border kacherai mane nang encroachment vangve nangpo pu abang. Lasi ka-oppose pu abangke nelitum theklongle. Je arong arong pen chikroi pu komane dak pen dampo, archu dampo, chokche lapu lason radiation doji, mo aphi lason impact doji, mo pen digestion aveji, osomar aveji, ta ho puni ta papherelo lason arnisi. Ya atum kopine comment si pilo. Te bonta lason ke thang lake minor isi lake ekdom long term isi research pensi lasonsi kemanlo pu abangke kali. Lalo lapen isi alang karju abangke nangtum MoS along kachetong apon ma pu kalang, hadak MNRE pu, mane Ministry of New and Renewable Energy pu halaso atum a-proposal nangpidunlo je Karbi Anglong along jongsi longle dolang, konane te solar project henlo best lo, atheke solar henlo most cleanest isi power source ke lahenlo pu alam the dolo, lasi hadak pen ta dolo, hadak ke to West Karbi Anglong pu thai mene mena. Lalo lasi apor do-et apotsi do-etlo tame neli isi hini kachekroidunde alam the ningjeji pu Kathar song ningjelo. Je tribal lo te tribal lo pu alam tong te mangte neli kachekroidunde. Athe bang atum kachingthur pen Karbi kachingthur prekjam lang. Tribal isi van lo pute chomang atum Karbi Anglong lo noi. Itum dak pu dun nang, Naga atum dak pu, atum Naga dak pu, thekthe Karbi atum ke. Bang si nangchotji, ili atum thekthe. Apotsi laso abangke lake dunde. Chekroidunde laso along abangsi. Bang nangthik pilo halaso ahut akai British ahut bang Naga Hills. Naga Hills pen, Naga Hills pen Tuensang Hills aphansi bang Naga atum pekvetlo. Karbi Anglong ke halaso ke avedetlo he, ta aphi abang 1951 pen abangke Greater Mikir Hills pen so North Cachar Hills abangke Dimasa pen Karbi aphan pu nangthak tangvelo, Khasi Hills, Jaintia Hills aphan abang chomang thak tangvelo ke ante. Apotsi chido-et na. Lasi nang bang ta nangdun nangnelo, ili ta dun nangnelo. Neli contact abang ke. Kato lasi halahai akaprek konane pidamde along prek pidam nangji pine halahai ke laso atum biso mele apotsi neli ke ningje utum telo. Lasi lalo ladak abangke 15 village, tangho 12 village affected, lason effect ave. Alanglitum arong keparo pon pelo ahidi anta thak pon elo itum si la. Alanglitum si choklo, pulo si paklanglo, pute amek ta klangpo dak ke. Hidi an ke ne. Konane lake itum arong sora thiri, pute even thiri anta hadak ako pajok kangsi hadak bikang along leke. Lasi la, lahai lo, lasi itum damlo lupu nangte arlo lu dam rong dam nangne, lasi la tovar kopina track along four wheeler akong tolong pen dam lang damlo pulo tangte nangli ladak la Longkathar pen luchok noi pu Bongrum ano, arong ano, thupla dam noi, ano te nang chinipo hadak exactly komatsi occupied ma halaso along le. Karbi atum dong do ma, bang aso atum do ma, Kurja atum do ma, theklongpo haladak. Lasi, mo pen pulo, ajahak atum abangke chekroidun, chekroidun pu, kachekroidunde ave. Kachekroidun atum si ke-onglo, chekroi-etlo, tangte komane karchu ajoine si, kopine latum isi hini adau do pen nangchingkiji pu alam thelo chingkibomlo lapen ako la ta menmen le pu athak pangchak damthip pute kali. First batai pho rong asar lapen SDPA atum aphan hang-etlo hala 12 villages arong asar pen SDPA atum aphan. Batai pho chingvai-etlo. Laso angbong pen men Tisso atum abang, asabo alangtum abang longle nangtekang pa-ongchet nangji pulo. First ke alangtum a-area, rong a-area kali, halaso arong 300 bighas ne ko-an si tekangchot. Aphi alangtum chevanglo. Tekangthu nangji pulo 1000 bighas ako tekangthulo. Chokpo ma, chokpo pu laso nive kajo baji sirkep ansi chingvai si chekaklo. Puthot arni ke rong chedamlo, kopi koson pen un-e si ke alangtum ke press meet padulo jalo. Sitame non ke group chevangthulo kente alangtum ta. Alangtum ta kachini pameme apotsi ta sora alam te kachekroidunde pulo. Sitame alangtum arong ke effect fe. Alangtum alongle ta ponpi-et-e. Konat ma kepon pulo tangte kacherai si Karbi atum pu cholo ta alongle hemphu ke bangsolo. La-an cholo, lasi neli kaningje padung-elo, la-ansi neli lamthe ta kangtonlo. Lapen isi kachiningri abangke neli non abang Guwahati le si Delhi dam nangji apotsi neli dak kachingvai along ta nangpadodundedet pusi, pu pen moderator aphan, ke aphan chonghu. Nangli damde aphan neli thihek pen karju kangtung lalo. Isi alamthe keklang do, Langkaijan pen dak Lurdung along labangso solar project kepangniji pu amen pen land revenue kuti 12 Karbi Anglong Autonomous Council aphan APDCL pen pipon-etlo pusi labangso alamthe keklang ta do, lasi labangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen nangli as a representative nangli paklar-ikji ma? Ke ahokpet abang ke labang revenue EM si paklar thekji apotlo, sitame aphrang ke ladak Langkaijan lo, Lurdung area si labangso solar project bipo pulo, halaso ahut mo pen nangli pula a-contract hala boundary, mane external boundary aphan pini ponta kipi dolo. Laso pen aphi la allotment pulo, allotment office ke-en dolo bon neli kachinine, abangke neli la-an clear kali. Te bonta jongsi halaso allotment office endetlo neli pute lapu alar ke non lapu nathu pensi mo ko-an ma allotment fees enlo neli pute minus mo deduct ponpo labang do tahai. Tame laso abang do lasi. Tame aphrang ladak APG pu abangke confirm lo ke labangke. Lasi laso abangke lalo lapen ako halaso contract atum aphan ta laso nota non halapu aphansi pilo, non abangke latum jongsi ladak pu non la Haryana side jongsi enpo pulote halaso contractor ta lapusi sidetpo kam keklem ta. La-an chotlo la neli. Chok, chini nangliphan apor chonchudetpo, kepajutsi apharman lo labangke. Jasemet abangke dak labangso solar project aphuthak chedondun thekthe pu dak rong along penang an hur kechodut ason kethek ponlong ajoine si dak soil testing atum pamo penang ke kipu bangphli bangpho kevangpo alamthe rat athengno sitame klanglo. Laso arnisi ahut abang dak adim aklong an kapale damji pu apor ahut nanglitum tovar kaheno pu amen pen hadak an ponpedetsi IB alongsi dak dolin amatsi hadak rong atum aphansi kehangsi kachingki kachethan lenpo. Labangso alamthe ta social media along keklang dokok, lasi nangli paklar-ikji ma? Along kaprek konane si meeting do pu abang ave, lasi mo pen neli thanlo batai pho ke rong asar pen, la rong 12 arong asar pen SDB aphan hanglo, council along CM amethang nangdodunvek batai hini dolo, laso pen aphi neli as a local MAC lapen revenue EM lapen pu Ronghang asangho nelitum si chingvai raplo, lasi konane along kaprek along mei kehangsi kepado pini pu abangke ave, lason abangke ave. Team atum, survey team. Non lale Delhi pen survey team. Oh, survey team atum. Acha, survey team atum abangke, oh, mo pen pulo social and economic impact on solar project pu isi independently si nangkevang atum abangke. Laso pen jongsi mo halatum report jongsi negative report je bi pen lo dak socially, economically kasisak doji pu jongsi report pirong lo pute solar project dode ta the, telong ke proposal cholong, te mo pen ateng lo. Lasi halatum survey dambom atum ke, lasi IB along kehang pu pini alam atum te arnisi ke nelitum methang si dunlo. Dunlo Longhup Timung pen chenglonglo hala Barla Bosti lapen Longkathar nelitum dunlo. Laso pen aphi ke nelitum itum raja kam avelo, masi non abangke ARO atum ba secretary atum kenangsot pote dunlo, laso pen ako Arleng atum ke lam ni thek-o-detji pusi ajahak atum interpreter ason dak ajahak atum kedun do, lasi alangtum aphan ta mo alangtum belek hang ta cho, tame lason ave je arong ponai dim ponpedet ma nong pre hang rong pu abangke ave. Kat arong thang masi nelitum thang masi damlo, neli Facebook page along si langdam pulote hadak neli post madu first Longthong din nelitum kedam ahut kedolo. Non aphi an ke neli dunde ahokpet. Athe nelitum kedun ver nai ason ta kali. Labang ke bang independent, ate hadak kedun pu tame, nelitum influence dunde amatsi lapu le pudun dei, lapu le thakdun dei pu tame nelitum pude, nelitum ke free, thengpi arum jui ro bang, pu ha arlosomar aphan, arlosomar karju atum do bang, lasi bor chomlo ha pinsomar aphan bang pinso arjulo. Ju lasonsi do, lasi nelitum dunver pu te influence dunbom pu akoi nangphulogi pu ajoine si nelitum dunde non aphi ke. Kecheng ako arnisi dunlo bangthom. Pu la MLA ta dolo, neli dolo, choro lo. CEM dolo. Nangli porphai phli si dak pen kedamji pu, minute kethom neliphan apor nangpithuik det noi, minute kethom dolang, kepajutsi nangliphan arju thudetpo, porphai phli lo tangte dak pen nangli sai. Kali ilitum chingki chethan thu nang MLA Dorsing Ronghang ekhai ilitum along dopo. Sitame Alangli ke, neli tikang an neli lo bong yan bok lo, no alang dam biko. Alang bihap ke malo supply. Lasi, as a representative, MLA Dorsing Ronghang ekhai isi ilitum thekpon longlo. Jasemet pa ke hala eviction det, la eviction det pen press meet ingnilo, press meet along CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje abang ke solar project Lahorijan along bivek nangji pu bang thomkep, bang thomkep, 60 atum vangsi nangkachiningri padolo pu alamthe si paklanglo. Sitame puthot arni abang hala press meet kethek thulong abang ke rong asar nelitum ke chedondunde, lapen nelitum ke CEM along damlongle pu alamthe si press meet kangni dothukok. Lasi laso aputhak nangli than paklar ejima. Mo pen thanlo arong chelo pikpik. Isi dak pura mote Longkathar, Longkathar Kara arong pen Longhup Tisso pen, Longhup to Timung pen chenglo. Ha Men Tisso arong lake pu hipi nangdailo. Ha pu Nihang Terang, Surumanthi, lapen apa hala te Mohori Teron, Mohen, Mohori Teron. Arong helopik apotsi, holoso arong atum abang to nelitum nangji pu pura mane. Sitame tame, koson ho pupo nangji pu atum along kedam abang ke pu alangli Teron taho do jonom first arong si kangni, alangtum si kejapon mereka atum lo alangtum setengah ni CEM aphan appointment nangpi tha pulo alangtum si ke-en pilo bang si sini damlo. Lasi kulo hala press meet kedo kuloso arong atum abang ma pu kechinilo lake pu pen pubomlo Men Tisso arong atum abang. Halatum abang ke chekroi-et batai pho CEM kehang chekroi-et last ako batai throk final lo long ajo 9 o'clock an chekroidun-et aphisi kroikre. Pu atum atum ke. Lasi alangtum aphan ke alam ardi ta nelitum pingtung lo. Dak batai pho chekroi-et aphi jongsi ako aphi cheran atum phak phak pulo tangte lake. Alangtum si pidong kechok kechok si alangtum paklang thu na. Ako alanglitum ta non aphi ke puthot pula Ronghang asangho pen revenue EM along akum chevang thu. Pu alamthe ta longlo neli long vangji pulo neli ke nangtum mana chingki ko lo nangtum ke. Chelar voilo pu. Lasi reply ta pu alangli papi na. Lahenlo. Chok chok lo. Phong phli phong pho chingki ha to pulo laso kopine pu lam jongjong chingki chot ma mane kopine understand ketong. Kami pulo sela ke lam ke joilo. Kali kali. Lang nang thanpo, thanpo. Kachetong nangji pu alamthe ke avela, alamthe proposal. Nelitum meeting dolo pulo tangte a proceedings bui. Kado dolo lahai ke signature do-etlo. Oh, signature do-etlo ke. Signature do-etlo pulo laso kachekroi do hadak kopine ke. Oh, lahai lo lake nangli office lo, lake office lo, non ke lake isi. Kali pulote nelitum chekroilo lapu lam jongjong pulote lake lam ke joi. Kali lahelo signature do-etlo pusi hadak pima kachekroi ta hadak dopo lake office hong pusi Official Secret Act dopo prai ne lasi neli ke cheponpi thekthelo labang ke, labang ke nangli council revenue secretary ari dengyong si nangji pute nangtum longpo laso meeting dopo abang ke last a meeting ahut pota signature do-etlo komat ma si dun ma labang ke. Komat netum sui pidun de thala lake prenglo. Nelitum signature dopo, MLA signature dopo, CEM signature dolo hadak abang ke. Lasi kopisi hadak kachekroi ma hala ke preliminary chingvailo, next ako laso among further ako kosonlo pupo ho, clarification aphan chehang thulo, lasonsi batai batai dolo mati. Lasi la every meeting tame lata minutes dolo lapen halaso signature dolo, komat SGBC chetong ma pima labang ke. Pini ke lake one office ahormu ke one file one dak ke hundak lo. Chok choro lo ke hai? Pen isi alam arjulang. Ke mane ta local MAC. Alangli chiniji. Non Ronghang asangho ta MLA, tama lapu na MLA. Ako MAC aphrang manta pusi ma. Ha? Lasi hala non EM mate hadak local MAC abang ke amonit ta pu natlo. Lapen ako lahai area abang ke well informed ji. Lasi neli jitu kipu kangtung abang ke Karbi atum aphan longle apatta avedet pu abang ke ilitum si adai do lagi. Adai rat aphan pinang. Lapen non amat tame Karbi Anglong along Revenue Department along ningkan thot throk longle patta kipipe ta do. Lapen isi alam nangpuji pu abangke, alongle ke amen si Karbi chotlo, keklem ke bang. Diphu town along ta Karbi atum adukan angselo. Amen ke adukan abang ke bangso angselo. Lata bang aphan ke atum. Lapen Karbi atum joklu-ok thekthe, patta chikuri thekthe ajoine si netum advantage cho-ensi, apok kethe pen bersi, halahai longle ke netum bangso aphan pilap ma. Lasi labang dojok. Jongsi mo pen nanglitum aphan kero pilo. Nanglitum school pine project ke well and good. Sita haladak ke-en nangji abangke je longle solar aphan Karbi akhei pini jongsi 10 lakh population lote after 50 years ke 20 lakhs dopo. Halahai atum nalo ke dopo. Atin tipon bela mani. Lasi nangliphan si klardak alam nangji. Neli EM PWD kedo ahut bypass piji pulo, Joyram Engleng abang pulo, Langamor Koroton border abang define kori nang. Laso apotsi bypass abang ke kipilo. Halaso bypass kipi ke neli EM kedo si pasarve toi si papilo. Border ke protect as a sign of border protection pu ajoine si. Hadak pilo ke non abang lata chak un-e si, ako solar project pilo, so solar project ta un-e si, aru pine project pilipo, lapu masi Karbi Anglong kang-e pajutdet pu ma. Labangso ladak ke chedon jongde, we consider to be ourselves as a leaders. We are to work and stand for our people. And we are to point out their discredit and their inability and work for their interest. Lasi halatum aphan keklem pinang ke, itum sadai. Border protect un un-e ta lake, netum sadai do lake. Mo pen neli nangpulo ke. Lapu Khamgar bosti anat ke bang 1 crore population ke bang ya chance do. I am not going to speak whoever race or tribe it be. Sita ladak abang ke nangli line do. Stranger of the Mist, Sanjoy Ghosh pen ketok akam si. ISI atum abang ke, jitu Pakistan pen Bangladesh atum aphan nangthakdak apot mo arnisi ke North East nangcherai detji pu. Ladak ke isi scheme lo. Lasi mo pen ne pu abang ke Naga to ha. Ha Meghalaya so ha pidet pu alam ne ningje. I am not interested with all this. We are to be confined on our specific boundary as per 1951. Hala hala ne pu abang sita. Je, konane ladak a population vang unji adim ave atum aphan si, ladak abang ke longle pidetpo. 1 crore population ha Bangladesh pirthe pen vangji atum aphan abang ke, dak abang ke opu pi aphan lo. Dak Bangladeshi Hindu atum aphan ave aphan lo, ha? Lasi laso alam nang clear lo nangtum. I am very specific. If at all you are interested for the solar project, because of your MoS or MU, you settle somewhere else, which doesn't have our community interest. That's all. Longlo. Lasi nangli laso clarification sir. Pulo, nangli pulo je lapu vang suri ke vangji pu, 1 crore vangji pu. Pu ke vang, kevangji pu lapu ke kevang tanglo dak ke. Bang nangcherai tanglo non ke dak ke. Naga atum cherai thilo, Miya cherai thilo dak ke. Lapu ke Uttar Karbi alam ke, thalang neli ningje lang ho. Neli ningje lang. Ajahak alam jongsi chipuramji. Lahai cherai thip ke lake non duprong atum a council MLA atum a chokche ma. Laso alam nangthaktha, non kedo atum a, jongsi ako mo tin pisong pu, patta jongsi pithekthedet le pute, kechokche le pu, lapulo kechokche le pu tangte, nangli ta kechokche dolo, laso aphrang pen, Terang asong dolo, tangte MLA kematang abang lo. Laso aphrang pen, kematang lo, council ke Terang satu lo. Ke non le to patta kepipe poli kente. Non. Ne ke field mutation korisi, equate 500 an patta pilo Duarbagori along arju dam. Bela din na chini. Neli nangli itu loh, itu belum. Longle alam, longle alam, longle patta alam. Kita ini amat long to. Longle kosonsi kecherai kom nangji ma, neli experience nangthanpo. Hala, Nilip along, Nilip along. Non mena kan kene hadak dolo. Rat pen karjuji aphan nelitum apor kethik do lasi, nelitum pen ta mo karju apor nangpiji nelitum aphan ta. What is Lasi basic abang ke Karbi Anglong amen si Karbi Anglong district pucho, Karbi Anglong le kali, nangli longle kali lake, government longle. Basic kali ke lang. Lasi ilitum ningthe pen pahai, ilitum arang pahai, lapu tai pen pahai. Lasi nationalist nangpu lang. Khei chinghon nangpu lang. Chinghon hi pulo tangte lake chinghon helo ke government ke, alutum si power tu. Ate Indian parliamentary system along democracy abang ke danger pik mati. Danger pik. Lake counting game ke lake. A power ke, ahongkha ke awal isi achar longpo, kami tu kami detpo. Lasi pini tame, alanglitum North East atum pangrum. Pini abang ke oppose for oppose, opposing check kaling tung abang kali. Pini a solution do ma, ako neli monit kaningje ahut ningje. Kaningje ke lahenlo je, nelitum aphan convince tha pu he. Lasi ASDC pen nelitum program ni nanta. Why this so pusi lo? Athe, lang dam lang hilang ada. Objective solution arju ta ada, rong asor kopisi kematha ma. Athe, non Karbi Anglong abang ke, aphrang ta neli ningje economically backward pik. To, totally rong economy avepinlo. Lasi labang ke major chongthui anta lake. Ha, aphrang ta SK Mondol atum ke chongthui, non council atum ke inut aphan interest per ke chongthui, chongthui unpo lake. Pi, ate abida abida ke, tangka abida ke, non tangka long nangpo. Ningkan 10, ningkan 50 aphi, Karbi akhei pitong mani ma. Matha apor ave aphu longle lo lake. Lahenlo si labang ke, komane, lasi government chari bom, lasi choksi pupuni, puni, are budang tengah lahenlo. Lasi ha, aphrang atum ta choksi tu lake. Chok, chok, no. Mame tu marchut dah, hai, pine ta. Kadang sir, nangli long puthot apor, apor. Chok, nangliphan apor nangpipon thupo. Lapen kali, isi abang ke mo alanglitum pulo, just abang ke final kali ya. I accept it. Final kali lang, nelitum ako government pen abang company pen kosonsi agreement do-i ma, do-i ma labang ke. Nanglitum pen puthot nangchevai thuji la. Lama terang ni. Chok. Lasi this is correct. Chok. Chok. Nangliphan. Nangkechimai, pojan ma, ma, kuson ma, ma te. Nangliphan, nangliphan apor. Isi lang, ako alangli, alangli thanglang ko. Alangli kedo lang, alangli, alangli. Lake pulse kada lang lake. Jongsi chekroi inde pula lake Greater Nagaland aphan kekroi tu ason po, what? Ason ko chipula ni mati. Hur land kepon ahut. Hur land kepon ahut. Nagaland na border lo. Nagaland border, Dimapur border pilo. Tadak, pima ta Langkroiso tu mati di. Laso Langkroiso pen 39 National Highway la pondet titi ma. Kopisi te ha, la Hurjan an pondetlo. Laso ta neli, la ingthu lang mati ha. Longle la ingthu lake. Lasi mati ha, kuta bosti na pondetlo, na pondetlo. Indu bani tangka, kota suta yang chodetlo. Na Karbi Anglong border neli, actual border lo cherai dam un-elo, okay. Hala Guwahati lo mesen jo. Guwahati pen ha Khanapara laso adak hedi hi ke Nagaland utha hi ke Assam, hi abang ke Meghalaya hedi. Mesen ke hadak he. Lason klem undet nangji apotlo dak ta. Chok, choro no. Alam ke dak. Chipui na doping lo abang ke. La longle chejordet titi pulo. Chok, tangte. Ji kenamji aphan ke permission ke council pen pipe te jor longle. Kejorji kenamji pulote council pen permission pivek nangji. Ante hala permission kavepin pen kejor atum aphan kopi apot hala cancel si de. Pe poisa. Ako patta pidet lote latum kejor hudet titi pulo bodi. Neli methang amatsi CM aphan chetonglo. Alangli non nelitum APHLC ave ako. Je patta along haladak tokdet nangji. Miyadi patta along. Arnisi komantu ma, when this patta is, the land is sold, from that day, this patta is cancelled pusi hadak tokdet nangji pu dan nelitum pulo. Nangkekroi pulo. Hala pi apot klemkledet ante. Papijor long kare pi apotlo. Aru kheti abang atum si klemchot titi pulo. Itum council atum ke la Karbi atum kaselet apot langdun phrong nangji ma ante. Kheti keklem itum japon nangji ma. Lahelo alam abang ke. Chok, choro lo, tangte, ilitum apor pu alangliphan piji sitame PP aphan neli KSA, ladak alangli phudo, lapen kecheng abang ke dak, pu an